Рахьил, ма хаза цӀе яра хьо. Масех дӀаяха хьо. Везан Дела, собар лохьа тхуна Рахьилах къаста. Нана! Дада, КанӀарненаш схьакхечи хьуна? ТӀаьхьа биси уьш. Четар кӀелахь бу хьуна. Салам-маршалла ду хьуна, Делан пайхамар. Хьуна а хила Делера салам-маршалла. Ма тӀаьхьа йиси хьо. Ма тӀаьхьа йиси. Рахьил елла. الويل لي. Декъаза ма яла со. Баланаш пайхамар нийса накъост ма ву, даим цаьрца лелаш. ХӀара санна баланаш тхуна керла хӀума дац. Делаца ларло вай вайна хиллачу хӀуманна. Хьо Лайла юй? Рахьил йиша. Дала ял лойла хьан йишин. Марша вогӀийла хьо, кӀант. Вайн новкъахь долуш дуьнен чу валар хили хьан. Нах дӀахуш, схьабогӀуш лелачу меттехь. Беркате хила хьо, сан кӀант. Беркате хила хьо. И вай халонехь долчу хенахь дуьнен чу ваьлла ву, беркате вац. Цундела оцу кӀантана цӀе тилла АгӀони али, вон мел долчу хӀуманан кӀант али. ХӀара бахьана долуш сан йиша ма елла. Ма де и къамел. Ма де. АллахӀ Дела бен ма вац денвеш, дӀакхалхош верг. ХӀара бер бехке ма де и яларна. Иза Бинямин ву. Ийманан кӀант ву хӀара. Шен ненан метта хир ву хӀара. Хьо хьенан кӀант ву? Со Юсуп ву, Рахьилан кӀант. Хьо Рахьилан кӀант ву. Хьоьга хьалха кадам бан беза ас. Нана! Нана! Дас боху, АллахӀ Далла шен лайш цхьа лай дукха везавелча, дуьнен чуьра аравоккхий, ша волчу дӀавуьгу. Суна дукха везарг хьуна хууш ма ду. Хьан нана Рахьил АллахӀ Далла герга яханий. Суна хаьа, Дала и шен ялсамане дӀайигний, амма цунах къаьстина ваха ницкъ ца кхочу сан. Ас Деле доьху хьуна, хьан дена собар, тем балар шуьшинна тӀехӀоьттинчу балан тӀехь. Деда, Фаикъат, ялсамане гӀоле яц кху дуьненал. ГӀоле ю дера. Хьажахь, цуьнгахь болу боккха кхетам. Сан хьомийниг, Дала Ӏалашвойла хьо. Оццул хьо жима волушшехь, хьуна дукха хӀуманаш ма хаьа. Со цецвуьйлуш хьоьжуш шегахь олалла долуш волчу хӀокху кӀентан юьхье, цуьнан синтамашалле, цо деш долчу къамеле. Цуьнан Ӏилма а, синкхетам а шен нийсархочул совбуьйлуш бу, и тамашийна хӀума ду. Ма дехьа и къамел, сан йиша. Юсуп шен бисинчу вежарел сов волуш вац. Суна башхо яц царна юккъехь. Делахь оцу Юсупа тӀекхиар къамел сан даг чу ма дуьжу. Сан дехар ду хьоьга, и Ӏалашвийр ву алий, чӀагӀо яр. Цуьнан нана елла, ахь чӀагӀо йича, суна синтем хир бара. Ас чӀагӀо йина сан йиша Рахьилан, Юсупан бобер хилар лазар хаийтур дац аьлла. Ас кхиор ву и, сайн дисина бераш санна. Лайла, хьан аьтто хир бац и дан, хьан бераш дукха ду. Имма цкъа а хир дацара. БӀаьрга негӀар тухучу заманахь Юсуп сан бӀаьргаш хьалхара дӀавер вац хьуна. ТӀаьххьаре дӀакхечи вай. Вай дӀакхечи сайн йисина хан чекхъяллалц со Ӏийр волчу метте. Якъуб-пайхамаран къепалла схьакхечи. Марша догӀийла, марша догӀийла шу! Якъуб-пайхамаран ковра схьакхечи. Марша догӀийла! Марша вогӀийла хьо. Ма хазахийти тхуна хьо схьавеана Делан пайхамар. Хьан хӀусамнана елча оха хала хити тхуна. Цунна хилларг хууш дацара хьуна тхо. Дала собар, тем лойла хьуна. АллахӀ Дела ву денбеш, дӀакхалхош верг. Вай реза ду-кх Делан кхелана. Марша могуш догӀийла шу! Марша могуш догӀийла шу! Дала беркате войла хьан доьзалхо! Беркате хир ву Дала мукъалахь! Марша догӀийла шу! Марша могуш догӀийла шу! Дала беркате дойла шу! Дала беркате войла шун доьзалхо! Марша догӀийла шу! Марша могуш догӀийла шу! Дала беркате дойла шу! Файкъат, вай да Исхьакъ-пайхамар мичахь дӀавоьллина ву дийцахь. Хьо хьалха хилла цигахь. И вай деда ИбрахӀим-пайхамар, цуьнан хӀусамнана дӀайоьллинчохь ду. Вай ненан каш а ду цигахь. Цкъа дуьххьара цига зиярте гӀур вара со, кхузахь Ӏар калдоккхуш. Лайла, массаьрга а вай цига гӀур дуй дӀахаийтахь. ЯхӀуза, лав бин! Басма, ас хьайга белла болу тешам хӀинца хьан бахьа, тхо Исхьакъ-пайхамар волчу зерате доьлхуш ду. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай ИбрахӀим. Дала воккхаве войла и ши пайхамар, ИбрахӀима а, Исхьакъа а. КанӀанера бахархой декхар бу цаьршинна оцу керстан боданашкара шаьш хьалхабахар. Ма чӀогӀа хьо ган лууш вара и, ша валарчу вирзинчу хенахь. Цо хьо шел тӀаьхьа кху умматан пайхамар ву бахара. Цо весет дира тхоьга, шен байракх Ӏимранхошна тӀехь куьйгалла дар хьоьга дӀало аьлла. ГӀо, къинхетам лоьху ас, цуьнан сийлахь долу са юкъа а лоцуш, Деле доьху ас сайна гӀо дар, хӀара хала хилла долу элчанал дӀакхачорехь. ХӀара коч ю вай дедас ИбрахӀим-пайхамар йитина йолу чулнех цхьаъ. Вай дас Исхьакъа ирс эцна ю хӀара шен дегара. ХӀинца хьо ву-кх цуьнан верас. Хьо КанӀаяхь воцуш вара, цо суна тӀедиллинера доьзалехь со жиманиг йоллушехь, и ларъяр, Ӏалашъяр, сайга белла тешам хӀинца ас кхочушби. Ас хьоьга ло и вай ден весет кхочушдеш. Цо хьоьга иштта весет дина хьуна. Хьайл тӀаьхьа хир волчу пайхамаре и дӀаала. Ма хазахета суна айса пайхамаран оба дӀалуш. Беркате хир ду шу Дала мукъалахь. Дала беркате войла хьо, Делан пайхамар. Дала беркате войла хьо. Беркате хилла хьо. Беркате хуьйла хьо. Дала беркате войла хьо, Делан пайхамар. Аса а, КанӀан бахархоша а чӀагӀо еш куьйгашка ховрадо хьуна. Хьан да Исхьакъ дӀаваьллачул тӀаьхьа хьо пайхамар хилар а, оха тоьшалла до хьо АллахӀ Дала ваийтина элча хилар а. Беркате хуьйла хьо, Делан пайхамар. Дала беркате войла хьо. Мила хир ву аьлла хета хьуна вай да дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу обанах ирс оьцур дерг? Ахь бохучунна тӀе волу ас, цунах ирс оьцур дерг вайх онданиг хир ву. Шу шиъ галваьлла, цунах ирс оьцур дерг Делаца ийманехь хиларех тӀех собар йинарг хир ву. Со мац елла. Нана, ахь тхуна яа хӀума ца ло? Яа хӀума стенгахь ю, тхуна яа хӀума яа лаьа? Цхьа жима сатоха. Аша хӀун до? Схьаэцал. Шуна хӀун хилла? Аша яа хӀунда ца юу? И кӀезиг ю. А Юсупан тхуначул дукха елла. КӀант, дӀасаци, хьайн хӀума кхалла. Витахьа и кӀант, Лайла. Ахь хӀун леладо? Мела хир ма бац хьуна. Ас Бенямин схьаоьцур ву хьоьгара. Ахь хьайн бераш юург охьайилла. ХӀара дерриге а бераш Ӏалашдан чӀогӀа хала ду. Ас бехк ца буьллу хьуна. ХӀара Рахьил ши кӀант шена тӀелаьцна Ӏаш ю, шен ворхӀ кӀант, йоӀ ца бийцича а. Ас юха цкъа доьху хьоьга айса хьалха дехнарг. Ас дукха сатийсина сайн доьзал хилийтаре, амма сан лаам кхочуш ца хилла. Сан хӀинца яха йиснарг дукха хан яц. Ас бохург дахьара ахь. ХӀара Рахьилах диссина бобер доладар соьга лахьара ахь. Ас сайн ши бӀаьрг санна Ӏалашвийр вара хӀара, тешахь сох. Лайла а ца го хьуна. И бераш дукха долуш чӀогӀа халонехь ю. Цундела ахь и Юсуп соьга Ӏалашван схьа ца велча, гӀуллакх хир дац. Цунна генаваьлла со муха Ӏийр ву? Цунна генаваьлла хьо хӀунда Ӏаш ву? Со хӀора дийнахь хьуна и гайта схьавалош йогӀур ю. Нагахь сан цуьнца дика хиларехь кхоаелла меттиг соьгара балахь, суна геч ма делахь, къинтӀера ма валалахь. Айса йоккхур йолчу заман чохь сайн мел болу безам Юсупана дӀабала пурба лохьа суна. Хьо тешалахь, хьо а, Рахьил а доккха дийриг хиларх. Фаикъат, ас сан йишин йинчу чӀагӀонна хӀун дийр ду тӀаккха? Ас ма йина цунна чӀагӀо, Юсупан бо бохург хӀун ду хоуьйтур дац аьлла. Фаикъат, кхочушйийр ю хьуна ахь Рахьилана йина чӀагӀо. Шеко яц хьуна, Юсуп цо шена дукха везаш кхобург хиларна. Сан бераш дукха долуш, ас Юсуп Ӏалаш ца варна кхоьру хьо? ХӀан-хӀа, иштта дац иза. Юсупана дукха тӀеирзина хьайн бераш хьуна дицдаларна кхоьру со. Хьоме Юсуп, схьаволахь кхуза. Алахь соьга, сан кӀант, хьайн дейиша Фаикъат йолчехь Ӏийча, хазахетар дарий хьуна? Дара дера, дада. Деца Фаикъат дика нана ю. Хьан нана санна дика ма яц хьуна со, сан хьомениг. Амма сайн ницкъ ма кхоччу, цунна санна хьо сайна дукха везийта хьожур ю со. Доккха баркалла ду хьуна, сан ваша. Ас чӀагӀо йо хьуна и Ӏалашван сайн сил дукха а везаш. ДӀавигалахь хӀара кхузара, ас аьллачунна со дохко валале. Тахана дуьйна тхуна и гур вац тӀаккха? Хьан аьлла хьоьга и? Гур ву дера, сан хьомениг. ХӀора дийнахь шуьца ловза вогӀур ма ву и. Тхан цуьнца ловза йиш хир юй, деца? Хир ю дера, дера хир ю. Дилла. Шу стенга доьлху? Яа хӀума ма ца йиъна аша? Ларлуш хилалаш. Тахана дуьйна дӀа ас жӀараш шуьга дӀало. Сан шуьца лелийла хир дац. Халкъан гӀуллакхаш кхочушдан дезаш ву со. И бахьана долуш КанӀане а веана ву. Дика Ӏалашделаш уьш. Цхьа а хӀума ма хилийталаш царна. Са ма гатде, дада, тхо хӀинца кегий ма дац. Суна хаьа, со и хууш ма ву. Дуьло, дӀадуьло. Салам-маршалла ду хьоьга. Маршалла хуьлда. Салам-маршалла ду хьоьга. Маршалла хуьлда. Дала Ӏалашдойла шу. Юсуп веана. Салам-маршалла хуьлда хьуна, деца. Хьуна а хуьлда салам-маршалла. Юсупе дика хьажалахь. Дика ду. Салам-маршалла хуьлда хьоьга, Делан пайхамар. Бусалба стаг бо ду хьан боху? Боберийн хьал дика ма ду. Бобер хилар дика болх хилча, хьо яла хӀунда ца ле тӀаккха? Хьо еллачул тӀаьхьа хьайн берашна дика болх хилийта. Со. БалхӀам вон хӀума ала гӀерташ яцара хьуна. Со, хьо цунна еллачу ненан метта хила хьийзаш ю, ахь мел дика хаза Ӏалашво ала гӀерташ ярий со? Дерзо ма гӀерта хьо. Хьо хӀун ала гӀерташ яра, со дика кхетта хьуна. Шу шинна хӀун хилла? Юсуп суна дукха везар ца лало шу шинга? Хьо ларлуш хила еза хьуна хӀоккхул долчу берашна юкъахь. И Юсуп дукха везар дукха ду хьоьгахь. Цунна хаза мел йолу бедарш тӀеюху ахь. Цуьнан вежаршна и тусалахь, цуьнца цара хьахалацарна кхоьру со. Ас хьоьга Юсуп Ӏалашван велла. Лайла берашца ларош йоцу дела. Иштта лелаш Юсупа, цуьнан вежарий юкъаметтиг галер ю аьлла ца хета хьуна? И БалхӀа, Залфа шиъ ю-кх хьан берийн даг чу хьахьуьлуш ерг Юсупана дуьхьал. Лайла яц. Ас Деле доьху-кх, хьахйолуш болчеран вонах, мостагӀчун бӀаьргех Юсуп Ӏалашвар. Суна-м ца хаьа, айса цунна са хӀунда гатдо. Са ма гатдехьа, сан ваша. Ас Юсуп дӀавуьгур ву хьуна, ахьа ма-элла. Мацвелла хир ву и. Юсуп! ХӀун боху? Схьаволахь, хьомийниг. ДӀадоьду вай шиъ. Дела карадели шу. Дела карийли хьо. Нана, Юсупана тӀедуьйгӀина хаза духар гирий хьуна? Деца, шатаьрга ма ю цуьнан иза. И санна бедарш тхуна тоьгур юй ахь? Суна хетарехь, вай да цхьа бахьана доцуш ца веана кхузе. ХӀунда ца веана? Юсуп бахьана долуш. Цуьнца арахьа-м Ӏийна иза. Суна и нийса ца хета. Вай да пайхамарех ма ву, и нехан гӀуллакхашка а, белхашка а хьажа везаш ву. Юсупа керла бедарш гирий хьуна? Гира дера. Мел хаза духар дара иза, гӀоза леладойла цо иза. Ловбин, ЯхӀуза, шу шиъ схьа ца вогӀу? ДӀавогӀу тхо шиъ. Цуьнан духар, куц чӀогӀа тоделла. Юсупан нана ялар тайначух тера ду. Хьо цуьнан ваша ма ву. Иштта вон къамелаш ма де. ХӀара тӀейохийтал. Хьомениг. Цкъа собар дел. ХӀара хӀун ю хаьий хьуна? ХӀара сан де, хьан деде Исхьакъ-пайхамар доьхка ду. Мел дукха сатийсинера ас сайн Дела тӀаьхьабогӀур болчу пайхамаршка хӀара доьхка дӀадала. Хьайн дела Якъубал тӀаьхьа хьо хир вац те пайхамар бохуш, Деле доьху ас. Суна хӀара доьхка сайгахь лардала лаьа. Сан дас, вайн деде ИбрахӀима хилла коч, хӀара доьхка деллера соьга ларде аьлла. Коч сайн веше Якъубе дӀаелла, хӀара доьхка хьоьга ло ас лардайта. И ларделахь, дайа ма дайалахь. Деца, ас хӀара лардеш гича, наха сайна цхьа хӀума дан кхоьру со. Масала, хьан хӀун дийр дара хьуна? Масала, сан вежарш. Юсуп, и ойланаш Ӏадитталахь. Сихлолахь. СхьадогӀур ду аьллачу хенал тӀаьхьадисина вай шиъ. ДӀадоьду вай шиъ. Валолахь. Хьагӏ цхьаьна хилла болу дика болх дӀабаларе сатийсар ду, я цхьа меттиг бохор, Дала цунна белла хилла болу. ХьагӀ иза нахехь болу бахам хьоьга лан ца далар ду. ХьагӀ иза нахана вон болх хир бацара те бохуш, хьан дог хилар ду, уьш къелур бацара те, я гаттонехь Ӏийр бацара те бохуш. Аша цхьаммо соьца хьагӀ йолуш хӀумма аьллий соьга? Юсупан тӀехь долу и доьхка Исхьакъ-пайхамар доьхка дац? ФаикъатӀа Юсупе хӀунда делла иза? Цунна дена шена тӀаьхьавогӀур волчу пайхамарна дала лиъна ма дара иза? ХьагӀ бохург нахана кара хӀумма а дан ца лаьа бохург ду-кх, дуй? Нийса боху ахь, сан кӀант. ХьагӀ ахь ма-бохху ю. ХьагӀ йолчу стагехь хало, оьгӀазло хуьлу, нахехь долчу хӀуманна сатуьйсуш хир ву. Ӏилма хила иза, я хӀусам хила иза, бен яц. Юсуп иштта чӀогӀа дукха хӀунда веза те цунна? Я дуьненан бахамаш, я даржаш хуьлийла уьш. ХӀун некъ бу те и хьагӀ Ӏадйита? Оцунна жоп хууш верг мила ву те? Юсупе жоп ма даллахьара цунна. Сан кӀант Юсуп, ахь хӀума олий? Да, дийцахь суна, хьагӀ лелош волу стагана хӀара дуьне дӀадер ду аьлла хета а хетий? Ма нийса боху ахь, сан кӀант, ма нийса боху ахь, нийса хилла долу жоп ахь аьлларг ду. ХьагӀ лелош волчунна хаа деза, хӀара дуьне дӀадер долуш хилар. Иштта хаа деза цунна, дуьненан пайденех шена цхьа хӀума кхачор йоций, я эхартахь мел хир боций. ХьагӀ лелош волчунна дакъаза валар Ӏамалш йохор хир ма ду. Вай дерриге дӀакхелхар долуш ду. Вай лелайойла хьагӀ, я вайца лелайойла. ХьагӀ лелочунна и хаахь, ша дуьненахь хала йоккхуш йолу хан я цу чохь долу ниӀматаш жоьжахате хьовзор ма дац цо. Эхь дац нана йоцчу боберан цо шен безам тӀеберзийча? Эхь дер ду наной болуш и безам боцуш дисар. И наной бац ткъа шайгара безам гучубаккха лууш? ФаикъатӀа санна, цунна хаза мел йолу бедарш тӀеюхуш, кхин тӀе вайн нана а ю и волчохь бен ца Ӏаш, цунна мерза-мерза яош. Шуна ца го цара и мел вазвина, и вайла а цара мел хьалаайвина лелош ву? Бакъдерг алий вай, Юсуп юьхь тӀехь хаза, хаза къамел долуш ву, цуьнан хазачу хьажаро и массарна а вуьзийта. Вайна массарна а веза вешан ваша Юсуп дукха-м, вай дас-нанас Якъуб берашна юкъахь и дукха хьиста ца хьийзчхьана. Юсуп гӀодаюкъера Исхьакъ-пайхамар доьхка гиний шуна? Гина. Суна Балхьама дуьйцуш хезна, иза пайхамарх дисна ирс ду бохуш. Иза вай заманан пайхамаре дӀадала дезаш ду боху. ТӀаккха цо и Юсупе хӀунда делла? Вай цуьнга хоттур ду иза. Буса хоттур ду вай цуьнга и, жа цӀа ма-дигнехь. Хьажахьа, тӀулг бу. Юха а кхин цкъа къовсалой вай? Къовсало! Ас ойур бу и-м. Вайна юккъахь тоьлларг вай ден метта хир ву. Маршалла хуьлда шуна. Дала Ӏалашдойла шу. Шу стенга гӀуш ду? Маршалла ду хьоьга, Залфа. Оха жа дӀадигна, хӀинца ФаикъатӀ йолчу даха дохкуш ду тхо. Цхьа гӀуллакх дара тхан цуьнца. Тхо хӀинццехь цигахь Ӏийна догӀуш ду. Цуьнгара бакъо йоцуш шу гӀойла дац и йолчу. Шу да, шу дейиша ФаикъатӀ йолчохь ву. Юсуп гур вац те аьлла вахана ву и йолчу. Шуна хазахетар ду моьттуш яц со иза цуьнца ловзуш гича. И хӀун ду те вай дейиша йолчохь дерг? И хаам хала дацара. Дила, доьлху вай. Хьовсийша вай дега, и Юсуп мел дукха веза цунна, ма чӀогӀа хьоста цо и. Дитахь и харц хабарш, Яхус. Вай ма-хилла кегий, диъ карахь а Ӏийна, цо вай хьеста а хьийсина, ловза а девзина. ХӀинца хии суна, Балхама а, Залфас а вайга кхуза хатта ца хоттуш, ма гӀо хӀунда аьлла. Со вахара. Дитийша и шайн хабарш Ӏадда. ДӀахӀоттал, сан кӀант. Делера салам-маршалла хуьлда шуна. Марша догӀийла шу, хьомийнаш. Салам-маршалла ду шуьга, бераш. Дала Ӏалашдойла шу. Шу цигара юха маца дирзина? Дукха хан йоцуш, жа цӀа дерзош даьхкина тхо, тхайн дейиша ФаикъатӀе дистхила а дагахь. ХӀунда даьхкина бахара ахь? ФаикъатӀе дистхила даьхкина дара тхо-м. Схьадийцал аша, со ладугӀуш ю. Деца, и доьхк вай деде Исхьакъ-пайхамар доьхк дац? Ду, дера ду. Юсупе цхьа жима самукъадер дац те аьлла делла ду и цуьнга. Ас деллера цуьнга и доьхк. Цхьа жима шен нана Рахьил дӀакхалхар дицлур дацара те аьлла. Балхас и доьхк пайхамарх дисина ирс ду, и вай заманан пайхамаре лур долуш ду ма бахара. Исхьакъ-пайхамаран верас со ву, со хӀокху заманан пайхамар ву. ХӀара доьхк сан ден ирс ду, и суна догӀуш ду. Ас и Юсупе делла, цуьнан дог цхьа жима паргӀат хир дацара те аьлла. Балха, Залфа, Рахьил дийна йолчу хенахь яра цуьнца хьагӀ лелош. ХӀинца иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан кӀантаца хьагӀ лелош ю и шиъ. Оцу шина зудчо дуьйцучуьнга ла ма догӀу аша. Дада, Яхьуса боху, Юсуп хьуна тоьлла дукха веза. Бакъ дац иза. Хьо тахана Юсуп ган веана ма ву кхуза. И кара а хаийна Ӏаш ма ву хьо. И санна шу долчу хенахь шу ца хийшина ас сайн кара. Шу сайна генахь делхьара, шу долчу веана хир ма вара со. Суна шу дерриге а деза, шуна юккъехь башхалла ца хета. Суна таханчул тӀаьхьа и тайпа къамелаш ма хазийталаш. Дуьло дӀагӀо. Шу даккхий хилла бохуш, гӀаддайначу хенахь тӀетевжийла хир ю бохуш Ӏаш вара со. Тахана шу кегий бераш санна хӀуманаш лехьош ма ду. Делан каре лехьо, сан йиша. Деца, ахь дадега таханчул тӀаьхьа соьца дика ма хила алалахь. Сан вежаршна деза ма ца дезий? Сан хьомениг, ненан безамах хеди хьо. Ден безамах муха хадор ву хьо? Хьо стенгахь ву? Хьуна тӀаьххьара лела хьал дац сан, сацахь. Собар де, сан хьомениг. Ма гена кхоьсси ахь. Юсуп, ларлолахь! Ва сиха ма ло! Юсуп! Юсуп! Ларло, сан хьомениг! Вай, сан хазниг. Дилу, Дилу, дӀаловча, дӀаловча сиха. Дилу, дӀаловча. ДӀаловча шехка. Шу дӀаловчаний? Ас тӀе кхаччалц дагардийр ду, хьайна уьш карабой хьажа. Шу стенгахь ду? Шу стенгахь ду? Суна хьо гучувели? ХӀинца хьо ву бӀаьргаш дӀачӀагӀ, хьо карий суна? Хьо а карийна суна. Юсуп стенга лечкъина ма ца хаьа вайна. Юсуп! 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 Хьуна ца гира и стенга лечкъина? Юсуп! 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 И стенга лечкъина аьлла хета шуна? Стенгахь ву те и? Массо а меттехь ма лехна вай и. Файкъат, Басма йолчу бахана те и? Со тхов тӀе хьожу. Юсуп! Юсуп! Басма, хьуна Юсуп гиний? ХӀун хилла? Аша хӀун леладо? Юсуп вайна тхан. Кхуза-м ца веана и. ХӀун хилла? Деца Файкъат, Юсуп! Вайна? Ткъа шу стенгахь дара Юсуп вайначу хенахь? Шу цхьаьна ловзуш дацара? И дӀалечкъинера, тхуна хӀинца ца караво и. Дика лехний аша? ХӀаъ, массо а меттиг тиллина. И сан вашас Якъуб ларве аьлла велла ма ву соьга. Схьадуьло, шаьш стенгахь ловзуш дара схьагойтал. Юсуп! Юсуп, стенгахь ву хьо? Юсуп! Юсуп! Кхузахь вац и. Юсуп! Юсуп! Деца! Юсуп кхузахь вац! Ас хӀун дан деза те? Со мича яла еза те? Везан Дела! Юсуп! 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 Везан Дела! Дакъаза яла со! Дакъаза яла со! Дакъаза яла со! ГӀу чу хьовса деза. Юсуп гӀу чу воьжний те? Юсуп!